Malawi Today. The DC lero ndiyambe ndikunena kuti enough is enough. Munthu umakonza kumapereka ulemu koma imafikapo nthawi ina ulemu uja umatha makamaka ukaonanso ndi mmene anzako amene ukuwapasa ulemu umene akuchitira behave. Malawi muno zadziwika tsopano kuti atsogoleri athu alibe nafe ntchito olo titapereka ma grievances athu, madandaulo athu, dziko lokhala lathu, iwowo asankha ndi voti osakhala kuti anabwera pamenepo chifukwa cha kuti anakakhonza mayeso ayi, anangosankhidwa koma lero ali vyende kukula mtima maofesimu ngati dziko lindirawo. Amalawi olo atalira motani palibe amene akubwera to their rescue. Panopo anthu afikapo zolowera tsopano mwachisanzo taona ni za fuels akulizi. Amalawi palibe amene akudandaula alese angolirira mu mtima kaya tinachita kuseteredwa sinitha kuziwa. Komano ndafuna ndinene kuti Malawi muno muli ma issues ochuluka, ena mwa iwo amene akuakhuza ma issues wa anamwalira tikawatenga mwachisanzo ngati atheba ambiri anamwalira, ena anakalamba sakuzindikira koma anthu ali ndi ndalama zawo kuboma kuyesa kulira umundumu kupereka makalata mwa ma DC atheba pakana lero sanalandire ndalama zawo. Ndiye tikunena kuti enough is enough. Ndikupempheni atheba nonse muno Malawi kuchokera kumpoto, Southern Region, chigawo chapakati komanso Eastern Region, kumanani ma networks yanu, mukumane mugwirizane ma networks yanu, mukambirane kunena kuti kodi tingakumane malo ake ati. Mwachisanzo ku Southern Region tikupempheni ya Southern Region nonse kuzera ku network yanu mugwirizane siku ndipo muimbe phone ife Malawi First tibwera tizagwirizane zochita siku lopanga mademo ziko lonse. Chimozimozinso aku Eastern Region mugwirizane kumeneko kuzera ku network yanu, tikumane mutipase siku tibwere tizacheze nanu tigwirizane siku lozapanga mademo mogwirizana ndi ku Southern Region. Chimozimozinso a chigawo chapakati nonse amene munapita kutheba olo ana anthu amene abambo anu anapita kutheba anamwalira kapena azimuna anu, tiyeni tikumane mu Central Region mugwirizane kuzera ku network yanu yakumeneko mutipaseso siku tibwere tizacheze nanu tipange limozi siku lokuti tizawajoine anzathu siku la mademo ziko lonse. Chimozimozinso akumpoto gwirizanani kumenekoko kuti tizakumane ife tibwera kumeneko kwa Malawi First tizakambirane kuti kodi tipanga bwanji date yache ikhale iti. Tikugwirizana nawo ma date amene ndiye tizapite tsopano kuja kumachedwa ku Capitol Hill kapena ku nyumba kwache kwa president iko akatipase ndalama zathu, ndalama za makolo anu, ndalama zanu zimene ziko la South Africa lidapereka ku maboma la Malawi linaba. Atsogoleri amene tili nawo kunoko alibe chidwi ndi ifeyo chifukwa boma ndi system. Asaname kuti azimezi zinachitika nthawi yati yandani, nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Bakiri, nthawi ya Bingo ayi. Boma ndi system, palibe kuzonamizira kuti ife zimezo siti kuziziwa. What we know is ambassador wa ku South Africa akuiziwa nkhani imeneyi, boma lidapereka ndalama ku South Africa kokubwera ku dziko la Malawi koma atsogoleri athu okuba anaziba ndalama zo pakana lero sakufuna kupereka ndalama kwa eni ake amene akuyenera kulandira ndalama. Imeneyi ndi game yoyamba imene tikufuna tikambirane lero. Game yachiwiri ndikufuna ndikupempheni nonse amene mukuchokera ku Tcholo ndi kumulanje nanunso konzani masiku kuti tikumane ndi anthu aku Tcholo ku Tcholo, tikumane ndi anthu aku Mulanje ku Mulanje chifukwa ama estate wa atitola sopano nthawi yakwana yokuti we should claim our land chifukwa amene iyi anazalidwa m'minda mwathu.
ndipo ifeyo amalawi amene tili achikuda kuno ku Malawi sitikupindula chifukwa thangata ija ilipobe. M'maestate mwasandukiranso pano malo okuti anthu azizunzidwiramo ukapolo wazaoneni. Choncho Thyolo ndi Mulanje nanunso akumeneko konzani masiku ndipo imbani foni tikumane. Athyolo mukakonzeka imbani foni pa 0 365 0 5 kumapeto. Chimozimozinso akumulanje kuchokera ku Lujeri, kuchokera ku Limbuli, kuchokera ku Mimosa, Minimini, Mulanje Boma, tonse amene timachita benefit ndi minda imene iyati imene inalandidwa ndi azungu kuchokera kwa makolo athu. Tiyeni tikonzenso siku tipange mademo opita kwa DC kuti anthu amene azulemo tii wawo. Mainasi apo akuyenera kuti 1 achose machini amene akukonzekera kuti afuna aziyika muti. 2 malipiro akhale apamwamwa chifukwa ifeyo minda iyi ndi athu sitinapindule nayo. Andi minda imene amasinthana ndi mchere kuchokera kwa mafumu ofoira. Kodi tukuli mafumu ofoira amene amati akamapanga zinthu zimadabwisa kwambiri. Chonsecho boma likuwazuza akulandira 10,000 pa mwezi. Ndipo zolandiralandirazi zikuoneka kuti anthu akukumana nazo mafumu ambiri akupanga nkhaza anthu chifukwa chonena kuti mwina amakhala ali ndi mkwiyo wa 10,000. Kodi 10,000 ingamuthandize chani munthu? Panopa anthu ambiri akudandaula kuti zolandiralandira zikabwera mafumu ambiri akulemba anthu afeki kuwapita kumachinga, Mangochi, Zomba, Mulanje, Nsanje. Kunsanje ndi kuchikwawa ndi kumene zinthu zimene zizakula kwambiri. Mafumu ena ake kumene koko kuchikwawa ukoko akumalemba anthu afeki. Katundu uja akabwera ndiye kuti akumamusiya kunyumba kwawo koma akumakhala ngati katundu ndi olandira anthu. Ine ndipemphe inu a UNESCO ndi organization inaso imene mukugwira ntchito limodzi ndi a UNESCO kuchikwawa. Katundu amene mukufuna kuti mukapereke kuchikwawa musamale naye kwambiri. Anthu akumeneko, mafumu akumeneko ndi kansala akumeneko akumalemba anthu afeki. Iniyo mukabwera ndikumaona ngati zinthuzo zili bwino pomwe zinthuzo zisali bwino. Anthu amene akumabwera kulandirawo siyeni mukuyenera musamalire kwambiri. Choncho inu amene munapita kutheba konzekani mundiimbire foni. Akulilongwe mukakonzeka, Central Region, Northern Region mukakonzeka, Southern Region mukakonzeka, komanso Eastern Region mukakonzeka. Imbani mafoni tigwirizane siku limene anthu tonse atheba amene munapita kutheba tikakumane kukhale mademo osakhala omuopaso munthu iya. Ziko lino ndi lathu. Inunso chimozimozi akumulanje konzekani. Anthu amene maestate aonjeza kwambiri akuzunza kwambiri. Maka Eastern Produce, maestate ya Eastern Produce komanso Lujeri Tea Estate imene kale inali estate yabwino kwambiri komano pano ikuzunza anthu. Ndipo ndithokoze kwambiri anthu amene mwaimba mafoni kusapota idea imene ijayo yokonena kuti avitumbiko mumba aendere maestate akumulanje maka ku Lujeri. Ngati saendera akuluakulu tiyeni tizakumane titenge magalimoto athu tipite kwa DC auze anthu amene wawo afisi amene wazulemo tii wawo minda imene jayo tikugawana ndi athu. Palibenso zomuopa munthu iyayi. Utenga umene ukupita kwa Minister wa Health akhumbize Chiponda. Ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kumpiripiri kumakanjira kulibeko ambulasi, komanso kumpiripiri kumakanjira health center kulibeko magesi. Ngakhale kuti kumeneko kuli Minister wa za energy Amatola komanso kuli Minister wina wa agriculture Deputy Chambo. Tikunena pano magesi kumeneko kwa anazima mu Novembala pakana pano pa kuchipatala ana akungokhalira kumamwalira akulephera kuti aike pa oxygen chifukwa magesi kulibe. Muzimva tunkhani ya minister, muimve tunkhani kumalo kotu ndi kwawo kwa Minister wa energy wa za magesi a Ibrahim Matola kumene muliko mumve zimenezi.
kunena kuti kucheni kumakanjira chipatala cha kumakanjira chinathima magesi mwezi uno mukauwerengera kuchokera Novemba, December, January, February kulibeko magesi, ndipo azimayi akuzunzika koopsa, anthu akuberekera pachire amene akumachoka kutali chifukwa cha kusowa kwa ambulasi inatengedwa ndikunama ngati akuyipitisa ati koikonza, komatu ati ambulasi yowonongekayo inayendatu yokha kuchokera kumene kujako ku makanjira kukafika ku Mango Chiboma, koma ati apo itengapo amaitenga kuti ndiyowonongeka koma inayenda yokha. Tikunena pano driver amangokhala pa chipatalapo kulibe kuti apita kuti. Nawonso achamu atopa ndi kuthandiza, anapita Zanairo anayenera kuti azipita ku Maoda akatenge mankhwala, alephera kuti akatenge mankhwala chifukwa chonena kuti mayendedwe alibe. Choncho inu a minister a health akhumbeze chiponda muziwe kunena kuti kuchipatala chanu cha kumakanjira kulibeko ambulasi komanso magesi kulibe. Kodi kumakanjira kuti mwatolako kwambiri kumakanjirako, mukuona ngati anthu akumeneko ndi agalu, anthu akumeneko ndi afisi, ndizi apolisi sonawo akumeneko akuti anthu akapita kuti akadandaule akuauza kuti pitani kwa mfumu. Nkhani yake ndi chakunaphedwa munthu ndi anthu anakalusa ndikupita ndikukamenyana ndi apolisi kuchokera nthawi imene pakana lero sakugwira ntchito, sakupanga china chilichonse, akungopita kunja kukacha kukangokhala pa ofesi yawo. Ezekiel Ching'oma muziwe zimenezo kunena kuti apolisi akumakanjira sakugwira ntchito, ati ananyanyala, ndiye mwina Mungu atumizira magalimoto achokeko kumene kuja ndikoopsa kwambiri kumalire ndi Mozambiki. China chilichonse chikoza kuchitika anytime. Munayenera muziwe zimene zizi a minister a Homeland, a Ezekiel Ching'oma, minister wa health akhumbize chiponda komanso amatola zopangisa manyazi kuti kwanu komwe kulibeko magesi. Andi inuyo anthu akumakanjira ndikulimbikiseni, konzani mademo ansewu amagesi komanso ambulasi chifukwa anthu amenewa atitola kwambiri akuona ngati ndife zisiru zawo. Kodi Malawi muno tikamanena kuti anthu andale wa atitola muzikhulupirira? Taonani iniyo mukapita kwa Vumbwe, mukapita part of Tcholo kumene Bakiri Muluzi anapeza malo ndikuagulira anthu, programu ya kugulira anthu malo, komanso a Joyce Banda anapereka malo kwa Vumbwe. Lero tikunena pano malo ajalandidwa, anapita aboma kwanena kuti tifuna tiike ku mabikoni, malo kuti anthu anachita kusamusiridwako chifukwa cha mavuto osiyanasiyana akumadera kwawo. Malawi itu sali bwino tuya, Malawi sali bwino, anthu akutitola koopsa kutitola, ena ndi awo akuzunzika muziko lawo kubalaka uku. Ndiye ndikupempheniso inu abalaka musachedwese iyayi, kumene kukuso kubalaka kukuli kampani ina yopanga misewu, inuso ahara muziwe kumeneko. Kampani ya Chinese ikulemba anthu malo mokuti zilemba anthu full time ntchito, akumapasa anthu 3,500 pa siku, ati ganyo khandi pa mwezi khandi pa siku ganyo. Anthu amene wa Chinese amene akuzuza anthu kwambiri, munayeneranso mupite mukaunike kubalakaku. Ziko linolo siku lina aje tizapezeka kuti tangozuka tikungomenya namo tukhatoka chifukwa cha kusowa usogoleri wabwino, usogoleri umene ukuzitenga ngati uli pamwamba pa malamulo. Ndiye ndi izitu mwaziona ku high courts. Tikuthokozeni tu majaji aku high court amene mwampangisa kuti bwana amene anali ku immigration amenye mphuno yache chafufu mimba. Tikuthokozeni inu akumakhoti chifukwa pali anthu ena Malawi muno amazitenga ngati iwo ali pamwamba pa lamulo, kutitenga ena tonse ngati ife ndife zisiru, kulitenga ziko lingati ndilawo. Lero licheka lumukukutwa aang'amba pa high court. Tikuthokozeni tu majaji tu, majaji ndinu anthu amene mmangosatira malamulo. Komanso ndikupempheni kunena kuti inuyo a high court muunikireso nkhani yakushire bus lines.
ashire bus lines panali mgwirizano umene boma linali ndi 85% pomwe anthu amachita so contribute ma shares yawo 15%. Lero boma litagulisa company imene jayi ashire bus lines kwa munthu wa business, anatenga ma shares yawo aja ndi anthu omwe aja ndikuwaphatikiza ndikuwasiya lero milandu ili nkati ku court. Kumafusa kuti kodi chikwakhuzapo anthu wa ma shares yawo ndi chani? Inu ngati muli ndi milandu ndi muli amene mukufuna mumulande zinthu zache muliyo, bwanji osatengako 15% ndikuwapasa ainyake? Anthu akuzunzika, ena anamwalira, ena akudwala, koma yeti amachita contribute kushire bus lines kunali ma shares yawo. Tayi imeneyo tukuli a Humphrey tu mvula tu, a Humphrey mvula akuziwika kuti awa ndi a Humphrey mvula, awa atoledwa ndi andalewa akungopanga zawo pa MBC. Tayi imene ija anali bwana wakushire bus lines, ndipo shire bus lines ija inali imapanga ma shares mogwirizana ndi boma 85, anthu 15%. Now ma shares yawo anali menemo. Why are you punishing innocent people? Pamene baso ama court munaene amuonikepo mene mwapangira za ku immigration ndiye kuti ziko lizienda bwino. Otherwise munomoti zangu zuka siku nina ndikumango bandula napo. Anthu amalawi sobano afika potopa taonani kutopa kwao afika kuti sakuziwa kuti kodi nkhani za fuel zapanga bwanji. Lero mamuona osusuka uja amene akaenda kumapanga za fuel maiko akunja waitenga nkhani ja wamusira vice president, ati ndiye vice president wapereka 48 hours kwa mabungwe kapena makampani ona za mafuta kuti ati within 48 hours mafuta abwere. Alijudu kuendesa bomba siji bwana ajeya alanena kuendesa bomba is a serious business. Lero bomba lakula kani mukanakhala anzeru kuti legacy yanu ipitirire. Kupanga resign sikulakwa, kodi kunena kuti ine ndalepera sikuonesa nga ndiwe chisiru tiya, koma zinguonesa kuti ndiwe munthu ochenjera amene umaganiza bo. The DC mwana upya kwambiri amene amamva chisoni ngakhale kwa ma health surveillance assistant amene akuzunzidwaso under Ministry of Health ya Chiponda. Taona ni kuncheuku akufuna kuti azipanga za maneti, aapasa matabu, aapasa masimu kadosa kwana, komanso kufuna kuabera ma allowance. Pomwe uko kwanza uko amapasidwa 17,500 koma anthu akuncheu sobano atafuna aziapasa 80,000. Kuba akulu aku Ministry of Health kufuna kuabera anthu amene akugwira ntchito yotamandika kusamalira Malawi muno Malawi, ma health surveillance assistant. Mukaona mukapita kuncheu mukapeza kuti anthu ena anyanyala chifukwa aku ministry akufuna abe ma allowance from 17,500 pasiku to 80,000. Ziko la Malawi la manyanjawidi. From Jeza Village TM Maboka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.